tere maailm ongi lõunatund Nõmme raadios audio ja videolõunatund ja olemegi sagedusel , nagu ma juba eelmisel korral rõhutasin üheksakümmend üheksa koma kolm megahertsi , mida ei ole oluliselt rohkem , kui kogu aeg on olnud . ja meie tänane saate teema Harri Raudverega on mõneti välispoliitiline , Harri , ma esitaksin sulle mõned küsimused . nagu me kõik teame , on Valgevenes midagi , mida võiks nimetada omamoodi laulvaks revolutsiooniks . eile nägin fotosid või pildikesi , kus pool miljonit inimest olevat juba kõik kindlasti koos ja teine pool miljonit kohe tuleb . ja minu esimene küsimus seda suurt rahvahulka vaadates oleks , mitu akent on juba puruks pekstud ja mitu autot ära põletatud , siis lugesin ma Igor Gräzini väidet , et kõige tähtsam on , et seda ei ole mitte keegi korraldanud , no , no allah, , allah-allah , ma arvan , et see oli Gräzini selline irooniline märkus , sest kui korraldanud ei ole , vaata , küsimus on selles , et meil on Riigikogus sada üks inimest . tuleb mingisugune kärnane probleem ja küll on lugemisi ja arutamisi ja mitte ei saa kokkuleppele , seal on platsi peal , praegu ütleme niimoodi , no või oli , pool miljonit inimest ja nemad juba teavad , kes nende tahtel saab peaministriks , kes saab presidendiks . täiesti tundmatu koduperenaine on juba vist käinud Merkeli juures jutul või mingisugused niisugused ZumZum infokillud käisid mööda . juba on teada , et kohe-kohe kiirkorras viiakse Valgevenest sisse läänelik turumajandus , mis tähendab , et kõik on korraga kõigile kuidagipidi võlgu ja nagu midagi enam ei ole või , Harri ? Deja vu on üks ilus ütlemine . see kõlab uhkelt . tere , head Nõmme raadio kuulajad ja Nõmme raadio vaatajad . see Deja vu on tõesti selline ilus kena sõna , mis sobib suurepäraselt ilmestamaks olukorda Valgevenes ja vaadates nüüd või heites pilku tagasi , siis paratamatult kangastuvad mulle läbi aegade aseteidnud sündmused nii Eestis , noh Baltikumis , võib-olla ka teistes riikides ja öö, kindlasti Ukrainas ja nüüd järjekordselt Valgevenes , vot see on see Nõukogude Liidu lagunemise periood või see epohh , kuidas ta on välja näinud või , või paistab eemalt ja , ja paratamatult seoses sellega tuleb tõmmata paralleele . paralleele ka sellega , mis siis juhtus Eestis laulva revolutsiooni ajal ja , ja mis on siis praegu Valgevenes teoksil , mis oli Ukrainas , ja siis me võime öelda , et tegelikult on ära tuntavad ühed ja needsamad jõujooned kogu nende , kogu nende protsesside juures . jah , tõesti . võib ütelda , et Padjuška , Lukašenko isakene , nii nagu ta ennast arvas , kutsuvat , ja noh , seal regioonis on üldse väga toredasti öeldakse , et üks on siis vanem vend ja suur vene rahvus ja siis on väike noorem vend , mis on . ja kujundeid on seal kuhjaga , kas nendel kujunditel ka reaalset sisu on , seda me saame kõik nüüd lähiajal näha . kas siis lühi- ja , kas siis vanem vend ja , ja noorem vend omavahel saavad kokkuleppele või ei saa kokkuleppele või mis siis üldse sündima hakkab . aga , aga no, . aga ? Leedu hakkas hirmsasti noh, toetama jä, jä, ja hoobilt pidavat olema Valgevene sõjaväe manöövrid jä, Leedu jäta, piiri ääres . jäta see Leedu nüüd rahule tead , eks , noh, noh , ke, keegi tahab ennast üle supitada , tegelikult ei ole leedul siin kõige vähematki pistmist . ta võib olla ja rääkida ja , ja teha ja noh , nagu me oleme ka meie meedias nüüd ju lugenud ahastavaid seisukohti , kus siis meie niinimetatud ilusad ja meeldivad ja targad inimesed ütlevad , aga vaata , näed , Leedu juba on teinud seda , teist ja kolmandat ja kus siis nüüd meie oleme ? meie peame Leedust mööda minema . me peame ka midagi tegema no , tule taevas appi , no mida me tegema peame no, ? me võiks oma riigi korda teha . ei pea mitte midagi tegema , aga noh , huvitav sellegipoolest ja , ja vaata , kui inimestel midagi tarka teha ei ole , siis nad pühenduvadki täiesti ebaolulistele asjadele ja meie seisukohalt täna see Valgevene protsess on , on täiesti , täiesti ebaoluline ja ei oma mitte mingisugust praktilist väärtust . kuni tänase päevani , võib-olla veel ka homse päevani ja võib-olla natukene veel hiljem , sellepärast et täna ei tea päris täpselt keegi , mis juhtuma hakkab . aga et me võiksime nüüd nagu anda ka omalt poolt mingisuguse hinnangu , milline olukord on tekkinud , siis lähtume sellest Valgevenest , et kuidas isakene , isake Patjuška Lukašenko võttis kätte ja võltsis valimistulemusi , tähendab , see on seesama kolhoosi või sovhoosi esimehe mentaliteet , samasugune arusaamine , nii nagu kommunistliku partei valimiste ajal , omal ajal Nõukogude Liidus kus , kus üheksakümmend üheksa koma üheksa protsenti anti hääl , kuidas siis oli , tööliste , talupoegade ja kommunistide ploki esindajale ja ja rohkem nagu parteisid ei olnudki , ei olnudki nagu kellelegi häält anda ja ja kui inimesed ei käinud hääletamas , siis paratamatult tõmmati linnukene taha , et ei saanud ju statistilist keskmist alla näidata , tuli näidata tervele rahvale , tervele ühiskonnale , Nõukogude inimeste ühtsust , ühtset moraali , eeskätt kujud , tahed , täpselt kõiki selliseid toredaid asju . ja muidugi vanake , vanake Lukašenko pani samas , sama malliga edasi , saamata aru , et elu on vahepeal väga palju muutunud ja , ja ei ole päris need asjad täpselt nii , nagu nad olema peavad . aga kui siis see stardipauk nüüd nagu põhimõtteliselt anti ja see , valimiste võltsimine läks ikkagi rahvale hinge , mida siis isake tegi , isake mõttes , et kõige parem kasvatus , miis , lastekasvatuse meetod on ikkagi füüsiline , füüsiline noh , selline mõjutus ja , ja kättemaks ja ta võttis kätte ja ta ta saatiski ju väed praktiliselt tänavale ja rääkida nüüd seda , et tema ei teadnud , milliseid vägivaldseid meetodeid kasutab homoonia , kasutavad jõustruktuurid meeleavaldajate mahasurumisel , noh see jutt on natukene kohatu , tähendab , seda ei ole mõtet nagu rääkidagi , sest see on oma olemuselt täiesti rumal , loomulikult ta teadis ja ja , ja kindlasti kiitis ta ka selle heaks , ainukene asi on see , et seekord ei läinud täpselt nii , et see lühikene võidukas sõda , et paneme inter- , interneti kinni , peksame rahva läbi , saadame holopid , või ma ei tea , seal ei ole holop , ma arvan , et ikka rohkem Ukraina pool , saadame nad rahulikult tööle tagasi ja kõik seesama suur seltskond , kes siis läbi aastate või aegade on Lukašenkot toetanud , see on Töölisklassis Lukašenko oma esinemistes , mida ma olen kuulanud , ma olen kuulanud ja naudinud , sellepärast et nad on hästi naljakad ja , ja kes keelt valdab ja sellest keelest aru saab , soovitan kuulata . ehk ta palju laiemat teksti kui see , mis nüüd nagu meie meedia nagu kajastab , siis Lukašenko on ju kogu aeg öelnud , et need inimesed , kes tänavatele tulevad protestima , et need on mingisugused alkohoolikud , mingisugused kriminaalid , need ei ole , need ei ole tõsiseltvõetavad inimesed , need inimesed peaksid hoopis tööd tegema , tööle minema , mitte käima ja nõudma siin oma mingisuguseid poliitilisi õigusi taga . Tähendab , selles suhtes olen ma temaga põhimõtteliselt nõus , aga nüüd , mis siis juhtus , juhtus see , et ka töökollektiivid , kes olid siis Lukašenko selja taga , tulid rahulikult ka tänavale ja hakkasid oma meelt avaldama ja ja selle vägivallaga , mida siis Lukašenko korda saatis või mille , mille organisaator ta oli , sellega keeras ta vindi üle ja vot see on see asi , mida talle põhimõtteliselt rahvas ei andesta . see on andestamatu on. olukord , sealt , sealt ta terve nahaga välja ei tule , talle , talle ei anta seda asja andeks . ma vaatan , kui tegelikult seda protsessi jälgides just koroonapaanikate ja piiride sulgemise ja selle manipulatsiooni poole , sest töökollektiivid , kui inimesed tahtsid väga-väga tööd teha , aga nad tahtsid seda teha näiteks Eestis või Lätis või Leedus ma, . Margus , ära , ära aja no, asjad ma, keeruliseks , tähendab see ei . see ei , ei , ei põhjust ära otsi seal , põhjus on see , et , et üle kahekümne aasta on , on isakene üritanud seda riiki valitseda ikkagi väga räi- , räigete meetoditega ja... . ja ta on kaotanud läbi selle kõik sõbrad , kuigi tal võiks võiksid olla sõp- , palju sõpru no, , aga tal on nüüd palju vaenlasi , sest ta on sõprade näod täis sõimanud . vaatame , kasvõi video . ma ei , ma ei ütleks , et , et kas tal on vaenlasi , ma nii , nii ekstreemselt seda olukorda ei kirjeldaks . vähemalt on , tal ei ole enam toetajaid , tal no. ei ole enam seljatägust . see on üsna seesama no. jah , aga kas tal nüüd vaenlasi sellepärast jah, on ? et , et seda ma , ja seda ma nüüd niimoodi öeldes , et neil vaenlasi on , aga ka teda , teda enam ei tööta , ei toetata , teda ei toeta enam töökollektiivid , teda ei toeta tema . solvumine on ju väga oluline . asi siin. ei ole ka isiklikus solvumises , asi on öö, süsteemi hälbes , mis jah. on inimesteni jõudnud ja inimesed tahavad paratamatult muutusi . kui sa kuulasid Lukašenkot , kui sa ütled , et sa oled seda jälginud , siis mida isake rahvale rääkis , isake rahvale rääkis seda , et tahate reforme , öelge , milliseid ja me teeme neid no paisakene , selle peale ütleks niimoodi , et kui sina oled juht ja sina oled pea , siis sina pead ju ise teadma , milliseid reforme tegelikult rahvas tahab . Ma... see on , see meenutab mulle kangesti seda Edgar Savisaare juttu , et mm -hmm. omal ajal , kui Edgar Savisaar ütles , et andke mulle sotsiaalne tellimus ja ma viin selle ellu . noh , küsime veel kord . Mille, milleks, milleks sa mees ise oled olemas , tead sa , lennatakse või mitte , aga milleks sa mees ise oled olemas ? kui sinule tuleb anda sotsiaalne tellimus ja sul ei ole kontseptsiooni või arusaama , kuidas riiki juhtida , kuidas , kuidas oma , oma rahvast edendada . ja vaid sa Midas näed . kuidas tekitada vaimustust arengus . sa näed , sa näed kitsarinnaliselt iseenda juhtivat rolli ja sellega su mõistus piirdub . sa ei suuda ennast asetada rahvaga ühele pulgale , vaid sa tahad , et sind jumaldatakse lihtsalt sellepärast , et sa oled olemas . Nagu... absoluutne absoluutne , kindlasti sinna , sinna juurde käivad ka veel väga paljud teised isikuomadused , mis seda kõike võimendavad , noh nii nagu keemilises protsessis mingisugused mm -hmm. reaktiivid ajavad asja , kat- , jah , ajavad , ajavad asja vahtu . katalüsaatorite moel , nii on seal ka tema isikuomadustes selliseid kindlasti katalüsaatorile omaseid jooni , mis seda kõike ka tekitavad , aga noh , see on tema traagika ja see ei puuduta absoluutselt meid , sellepärast et me ikkagi üritame vaadata riigile kui sellisele otsa , aga mida ta on öelnud ja ta on öelnud väga õigesti rahvale ja muidugi inimesed ei taha sellest aru saada , sellepärast et need , kes tegelikult on tänavatele tulnud , andke mulle andeks , on oma olemuselt enamuses lollid kui saapad . Nad said tänavatele , nad said vabadust , nad said ennast demonstreerida , nad said lärmata , nad said miitinguid teha , nad said kõike . aga nüüd tuleb üks ainukene pisikene küsimus , aga mis saab edasi ? mis saab edasi , me läheme Euroopasse , väga hea lähete Euroopasse . mis te siis Nii. siia platsi peale Orta, tulite ? väga hea , te tahate läbi siit platsi minna Euroopasse . meie tahtsime ka Euroopasse minna , me tahtsime ja Ukraina tahtis Euroopasse minna , mis nende riikidega siis tegelikult juhtus ? Nende riikide majandus praktiliselt hävines . hävines ka Eesti majandus , Eestile kuuluv majandus sisse tuli võõrkapital , kes hakkas dikteerima oluriigi, olu riigi , olu , olukorda riigis . sisse tuli võõrraha , sisse tulid võõrad pangad ja nüüd käib meie vereringe , käibki läbi võõraste pankade ja me elame tegelikult Rootsi pankade armust . ameeriklaste diktaadi järgi ja , ja üritame mängida Euroopas tähtsat tegelast olulist riiki , kelle arvamusi kõik and- , arvestavad , see on nagu meie , meile öeldud kuvand või , või noh , tähendab , see on reaalsus . on meie meedia pealise ülesanne seda meile ei sisestata , sisendata , seda meile ei räägita , meile räägitakse , et me oleme edukad , meil on kõik mm -hmm. väga hästi , meil on kõik suurepärane mm , -hmm. aga eh, nii nagu sa tead , on olemas kulisside tagune , aga kulisside taguses see kulisside tagune olukord on absoluutselt teistsugune ja ei ole kaugeltki nii ilus . kas või sellesama pärast ma tulen jälle oma habemega väite juurde , et kui Eesti riigi väliskaubandusbilanss on aastast circa kahe miljardiga defitsiidis , siis me elame võlgu ja ükskord see ilus elu see ilus elu lõpeb otsa ja me peame hakkama midagi ohverdama , midagi ära andma selle nimel , et me oleme saanud teatud perioodi hästi elada . sellest ei taha ükski meie poliitik täna midagi kuulda , mitte midagi näha , me ei taha mitte midagi teada , sellepärast et väga tore on võtta laenu ja laenuga laamendada , maksta kinni , teha näiliselt elu tunduvalt paremaks , aga nii nagu igal peol on lõpp ja , ja väga paljud teavad , et kui on ilus ja korralik pidu , siis sellega ka kaasneb pohmell . ja see pohmell on ikka niivõrd pikk ja niivõrd sügav , et väga paljud ei tahagi enam seda järgmist pidu näha või neil ei olegi enam võimalust seda järgmist pidu vaadata . aga see selleks . ja muide , tänane Valgevene on jõudnud täpselt samasugusesse seisu , mis edasi ? kas need traktoritehase töölised saavad aru , et kui nad lähevad lääne poole , ja lõhuvad ära suhted Venemaaga , kes teie Belarusse osta tahab . siin Läänes ei taha teid Belarusse mitte keegi . lisaks ei tohi . ükskõik , tohib või ei tohi , sul ei ole nendega midagi peale hakata , kogu su tööstus , kõik su kümned ja kümned ja sajad tuhanded inimesed jäävad ilma tööta , sest teil ei ole oma toodangut mitte kuhugi panna . Te hakkate ostma John Deere , te hakkate ostma New Hollandit , te hakkate ostma sisse hoopis midagi muud . Teil ei ole teie oma tööstusega enam mitte midagi peale hakata . see on paradoks , see on paratamatus , see on reaalsus . ja kui te vahite sinnapoole ja tahate kangesti läänega ka nüüd ühte jalga hakata astuma , siis see on , siis teie tulevik on täpselt selline nagu saatus . Ja jah, jah , sel jah, puhul tasub pärata. vaadata korraks põmdi Kreenholmi poole ja ennustepoole või alles enne nimetuse Pöögelmanni tehase poole . tuumakavabriku milles... Leegi poole ja... , muide alles näidati hästi huvitavat filmi Rootsist siis kuidas tikkusid tehti , et nad , nad ju tikuvabrik , mis oli Viljandis , eks , oli vaja kindlasti ära likvideerida . ja , ja Rootsi suur tehas nüüd toodab tikke poolele maailmale ja ka sinna , kus meie turud kunagi omal ajal olid , täpselt samuti on tubakatoodetega , suitsudega olid niimoodi . väga palju on selliseid näiteid , aga noh , need on sellised eredad ja konkreetsed näited , mis läbi meie erastamisagentuuri tegevuse just silma torkasid . ja , ja sellepärast , et ühelt poolt lubati tohutud investeeringuid , töökohti ja kõike , mida , mida välisinvestor siia tulles lubas . aga ta võttis kätte , ta likvideeris meie tööstuse , saades meie tööstuse turu et ise oma kodumaal inimestele tööd ja leiba anda ja elada selle arvelt väga hästi , sest meie lollakad , meie noh , ma julgen tõesti öelda , et lollakad , võtsid kätte ja ei osanud seda ette näha ja nii see asi läks . täna on Valgevenes täpselt samasugune olukord . on selge , et see presidendikandidaat , nagu sa ütlesid , see koduperenaine , kes ju kokutas ja mökutas ja ütles niimoodi , et et saate aru , et mina olen nõrk naisterahvas ja mina nagu ei oska , ei saa nagu midagi , aga mina tahaks hirmsasti midagi ära teha . no kui sa oled nõrk naisterahvas , no ole siis edasi nõrk naisterahvas . kui sa tahad olla selle riigi president , siis sa ei saa olla nõrk naisterahvas . Nagu no võib-olla küll , aga ma peaks sulle ütlema , et et , et kui me nüüd , nüüd vaatame siis nende mõjusfääride poolt , ühelt poolt on siis lääne mõjusfäär , kes lääne omad tahavad hirmsasti küüni taha ajada , sest et Valgevene on rikas maa , sealt on , mida võtta , mida virutada , ta on toiduainetetööstuses esirinnas ja siin on , siin on palju selliseid nüansse , mida Valgevenega , mida , mida Valgevenelt saada ja kui tore oleks , kui Valgevene elanikud tuleksid lääneturule , lisaks et läänemajandus , saaks öelda niimoodi , me laiendasime oma turgu ja tänu sellele on meil tootmises väga suur majanduskasv , sest me teame , et kogu see kapitalistlik süsteem , mis läänes valitseb , seisabki püsti ainult selle niinimetatud utoopilisel majanduskasvul . ja paanika on börsil kohe siis , kui me saame ühel hetkel või väidetakse , et majanduskasv langeb , majanduskasv on negatiivne , see tähendab seda , et paratamatult ühiskonna ja riigi seis on häbematult niru ja , ja midagi head sellest oodata ei ole . ja loomulikult nii nagu Eesti või Baltikum või nii nagu Nõukogude Liit lagunes ja kõik kui me lääne poole pöördusime , siis ma rõhutan veel kord , ega meil ei olnud seda läänt sellisena üldse vaja . Läänel oli meid vaja , et hakata meil müüma siin neid sama kaubamärke , mida ? ju tegelikult müüakse . et Rootsi pangad saaksid siia sisse tulla ja küsida meie käest palju suuremat teenustasu pangateenuste osutamise eest , kui nad Rootsis oma inimestelt võtavad . see on röövmajanduslik kapitalism , mille ohvriks meie oleme täna oma riigiga langenud . ja meie ametnikud ja meie poliitikud toetavad seda kõike läbi poliitilise , poliitilise korruptiivse tegevuse . sellepärast , et nemad toituvad riigieelarvest . Nendest samadest otse nendest laenudest , nendest samadest maksutõusudest , aktsiisitõusudest , mis iganes . Nende niinimetatud peenikene pikk leib tundub nende jaoks olema kindlustatud väga pikka aega . aga kui me räägime nüüd rahvast tervikuna ja tuues siiasamasse mängu jälle meie vabariigi põhiseaduse preambuli välja öeldud seisukohad . et meie rahvana peame suutma läbi aegade säilitada oma keele , kultuuri ja oma riigi . rahvuse rahvuse , siis me paratamatult , me tõmbame sellele kõigele vee peale . kui me seda ei tee , siis ei ole meil vaja riiki , siis poisid , lähme laiali . ja , ja vot tänane Valgevene ongi sellises väga huvitavas olukorras , et ta on nagu tõeliselt tee lahkmel , mida siis Valgevene täna tegema peaks , on on täiesti noh , kohatu öelda , et ei ole ühtegi liidrit või juhti , kes seda kõike juhib , miks ei ole ? on olemas raadiokanalid , on olemas internetikanalid , mis siis mobiliseerivad inimesi välja tulema , tegema . on olemas väidetavalt , ise pole näinud , aga näed , uudistes juba räägitakse , et igale organisaatorile makstakse juba lääne poolt raha , juba on hind välja pandud no, . umbes samasugune tsirkus nagu Maidanis . Maidanil kui Ukrainas läks see üritused , läksid lahti , algas see kõik põhimõtteliselt samamoodi , millega ta lõppes , seda me teame . teame ka seda , et teatud Ukraina piirkonnad ei aktsepteerinud põhiseadusevastast omavolist , volilist relvastatud riigipööret ja nad ütlesid , nad sellele valitsusele ei saa alluda , sest see valitsuse pööre oli ebaseaduslik , ebaseaduslik riigipööre millele seesama võim , keskvõim , kes siis pööras ennast ebaseaduslikult , mis on ka tegelikult täiesti faktiliselt tõendatav , tuvastatav , võttis kätte , ründas sõjaliselt neid piirkondi , kes ei olnud nõus vägivaldse riigipöördega . kogu probleem on selles ja nüüd tekibki küsimus , et mis siis Ukrainas sünnib ? Ukrainas on kõige klassikalisem kodusõda , sellepärast et ühelt poolt on Ukraina , ukrainlased Luganskist ja Donbassist , teiselt poolt on need ukrainlased , natsionalistid , sealt pandeeralased teiselt poolt , kes siis üritavad omavahel arveid klaarida . ja täiesti , täiesti selgelt ja üheselt ühte toetab oma rahvuskaaslasi töö , toetab Venemaa , teisi jälle ässitab ja susib tagant , lääneringkonnad , isegi näete , alles üks eestlane rahvuse passi järgi eestlane sai seal surma . räägitakse , mis räägitakse , aga ma olen vaadanud ära tema viimase surmaeelse video , kui ta läks , kuidas ta rääkis , kuidas ta väidetavalt üritas siis päästa ühte haavatut . jah , ta rääkis , et on aega vähe , tuleb ruttu minna , sellepärast et aeg on väga oluline faktor haavatu päästmisel ja , ja sellel hetkel , kui ta siis surma sai , siis käis üks keskmise suurusega pauk ja räägiti , et kuul ja lasti ja tehti ja ka tegelikult astus ta miini otsa , sellepärast et see pilv , mis tema jalge alt kerkis , aegluubis vaadatuna , oli ilmne , et see oli mingisugune jalaväemiin , mis ta paugu pealt ribadeks tõmbas ja , ja pärast üritati siis väidetavalt tema surnukeha niimoodi ümber kujundada , et ei oleks nagu päris täpselt aru saada , et see tegelikult ikkagi miin oli . ja , ja nii nagu öö, räägivad sealsed asjatundjad , astus ta oma meeste poolt pandud miini otsa . tead , vahet ei ole , surm on surm . tähendab aga... , ma räägin sulle seda sellepärast , surm surmaks , eks , aga ma räägin sulle sellepärast , et näed , eestlane paberite järgi sõdis ka sealpool . ja teisel pool sõdivad ka venelased mida me siis noh , nagu süüdistame ühte , teistega kolmandat . me oleme ju kõik ühtemoodi patused selles konfliktis ja seda rahu ei taha ju mitte keegi tegelikult saada . võib-olla ainult nende poiste emad , kelle lapsed on viidud või läinud sinna Tapale . jah , kusjuures ma enam-vähem olen kindel , et nad ei teagi , mille nimel nad sõdivad . Neil on noh , see , millest Võssotski laulis . jah , vaimustus milleski . vaimustus hukkumises no, . see jah. ajab poisid lahingusse ja ma olen korra selle ise pealt näinud , see on päris kole , kui ei anta enam üldse aru , mida tehakse , kui muututakse kollektiivseks tapamasinaks . ja vaata , täna ongi äh, Valgevene väga suurel teelahkmel , mida siis teha ? kas säilitada oma riik , oma majandus , oma töökohad , olla sõbrad Venemaaga , sest Venemaaga on nende majandus niivõrd integreerunud , et seda , seda nüüd nagu lahti arutada on väga raske , samas , samas on ka Venemaal väga suur probleem . ma peaks ütlema , et tänaseni on , on Putin päris rahulikult vaadanud kõiki neid sündmusi , sest ma näen , ma näen vene poole pealt praegu , et nad tahaksid tõesti kedagi teist sinna etteotsa , kes oleks nõus Venemaaga koostööd tegema ja on ka aru saadud , et Lukašenko ei ole enam kaugeltki see mees , kes võiks seda riiki juhtida . see on lühidalt nagu asja ühe , Vene poolt vaadatuna on see täiesti , täiesti kindlalt niimoodi , aga venelasel on , ütleme , lisaks noh , tavalisele majandushuvile , on ka ääretult suur strateegiline huvi sellepärast , et noh , nagu väidetavalt on ka Valgevenes Vene strateegilise relvastuse juhtimise kompleksid ja , ja baas , kus seda kõike tehakse ja koordineeritakse alates aatomalle peal haevadest , lõpetades ballistilistest rakettidest . ja , ja mina pole seda näinud , aga niimoodi on Vene spetsialistid isiklikult maha öelnud , et see on juba iseenesest selle pärast , mida tul- , mida tuleb väga tõsiselt arvestada , sest see ei ole Need ei ole need süsteemid , mis pannakse taskusse , kõnnitakse lihtsalt minema , vaid kui seal midagi juhtub , siis on Venemaa praktiliselt kaitseta , väga tõsise või pika aja jooksul ja sellist asja ei saa lihtsalt lubada . nii et vot , sellised killukesed , informatsioonikillukesed siit ja sealt annavad aimata , et ega Venemaa seda Valgevenet lihtsalt lahti ei lase ja , ja see, see on kahepoolne , see... sest Harri , mäletad , kakskümmend viis aastat tagasi kõigest me rääkisime üleminekualast Eesti , Läti , Leedu , Valgevene , mis on puhvertsoon , et lääs ja ida ei ühineks või ei no, saaks no, . No, no, mida kokku, on no. vaja , Saksamaal on vaja vene toorainet , võib-olla see on kogu selle asja tuum või no Saksamaalt no, Saksamaal on, on vaja, vaja. niikuinii vene toorainet ja kui me nüüd räägime kas või sellest samast Nord Stream kahest , eks , mille kohta ütleb meie välisminister ilusasti maha , et see on ohuks Eesti julgeolekule , siis no tähendab , ükskõik kust otsast me vaatame , mismoodi see siis ohuks on Eesti julgeolekule , kui sakslane hakkab Venemaalt saama gaasi . või mismoodi on ta ohuks siis üldse Saksa julgeolekule , kui sakslane saab Venemaalt odavat gaasi ja tänu sellele suudab ta oma tööstust arendada ja oma majandust edendada . kes on juhtme ühes otsas , kes on teises otsas , mäletad , algas ju sellest , et Schröder ja Putin kamandavad seda juhet ja ma ütlen , et siin globaalselt võttes on tõesti kellegi huvid , et lääs ja ida ei saaks meie kontinendil rahu- no, . Asi, asi on selles , et kui nad omavahel niimoodi nii põhjalikult integreeruvad , siis on ääretult keeruline minna venelasele turja . sest kuidas sa lähed venelasele turja , kui terve see Lääne-Euroopa majandus on otseselt või kaudselt seotud Venemaaga ? aga paratamatult ta niimoodi ka on ja , ja ta jääbki niimoodi ja ta järjest rohkem areneb . sellepärast , et kui me vaatame nüüd lõunapoolseid gaasiühendusi , mis Türgi poole välja lähevad ja mis on valmis ehitatud ja mis juba täna kõik töötavad . siis on ju selge sott , et , et need riigid , kuhu see gaasitoru välja jõuab , need riigid ju praktiliselt tänu sellele saavad kindlustada oma majandust ja yeah. , ja kui nüüd öeldakse , et noh , öeldakse , et , et mis siis saab , kui venelane keerab selle Nord Stream kahe kinni ja vot siis Saksamaal on vesi ahjus aga mis siis täna Saksamaal on , kui Nord Stream üldse ei ole ? mis nad peaksid siis minema ja tahtma ennast kõik kuskile laterna posti otsa üles puua , sellepärast et neil ei oleks nagu midagi teha , et , et ainukene lootus on see Nord Stream kaks või ? no ei ole niimoodi . täpselt sama naljakas lugu on ka meil ju siin Eestis . kui me nüüd räägime , et näed , et me teame , kust meil tulevad Venemaad gaasijuhtmed Eestisse läbi Läti , Lätis on suured gaasihoidjad tulevad siia , kõik on selge , siin ikkagi on avalik , siin ei ole mitte midagi , mitte midagi keerulist ja nüüd me saame , kui venelane ka , venelane keerab meil gaasi kinni sealt , siis me hakkame Soomest gaasi saama . kui sa nüüd võtad , vaatad , kus Soome gaasi saab , siis selles samas toru küljest on väljavõte , kus tuleb Eestisse , kus soomlane ise gaasi saab . see , et me Soomes tõmbame nüüd selle toru otsa Eestisse . globaalse konflikti korral ei tähenda sugugi seda , et nii Soomel kui Eestil juhtub Vene gaasi olema . nii et noh , tegelikult on see kõik üks paras , paras tsirkus ja , ja väga naljakas lugu on muidugi ikkagi selle elektriühendustega mis siis nagu ? Nagu no nagu tuleb sealt ikka väga palju praegu sisse , sellepärast et pidevalt Eesti Energia tarbimine on tunduvalt suurem kui kohapealne tootmine , sellepärast et põlevkivienergeetika ei suuda enam ju konkurentsis püsida , sellest me rääkisime kakskümmend aastat tagasi oh, . oi , sa traatsusid nüüd õnnetuse kaela kakskümmend aastat tagasi . no me ju nägime seda , eks , aga küsime , küsime , et kes siis olid meie need helged pead , need targad inimesed , kellel pidi olema plaan , kuidas Eestit arendada ja teha , tähendab , mitte kellelgi ei olnud . ja me täna me võime summa selgelt öelda , et ja ütlen veel kord , lollpead , suured lollpead on meie riiki valitsenud ja midagi ei ole parata , see tendents jätkub . Pole parata , tõepoolest . No, pidime, pidime, pidime rääkima ikkagi Valgevenest . ma torkan natukene vahele . ma ei mäleta , palju sellest nüüd möödas on , ma käisin Aserbaidžaanis ja kuulsin juhuslikult õhtusöögi ajal kõrvallauas , kuidas British Petroleum'i kutid ütlesid , noh . oleme siin , aga aasta pärast oleme siit läinud , iseenesest väga sihuke oluline poliitiline moment ja teine asi . Euroopa Liit on püramiidskeem , tal on vaja uusi turgusid või ta kukub kokku ja samamoodi on see... terve planeet püramiidskeem . see ei ole ainult , see ei ole ainult Euroopa Liit , see ongi see majandusmudel , mis on orienteerutud majanduskasvule , mingile kasvule . sellepärast , et teisiti ta ei saa eksisteerida . aga nii , nagu me teame ja rõhutame veel kord lõpuni kasvada ei saa mitte miskit , me tõime siin just alles õhupalli näite , et kasvata seda õhupalli nii palju , kui tahad , ühel hetkel see kasv lõpeb . tähendab see mis iganes . ja , ja põhimõtteliselt seesama Valgevene ongi , ma saan aru , et ta on ühelt poolt läänele tohutult atraktiivne . ja et võib kindel olla , et need Valgevene inimesed ei lähe seda lääne poliitikutele mitte üks toll korda rohkem , kui neist saaks mass , kes tarbiks läänest toodetud toodangut . see on reaalsus täpselt samamoodi Ukraina , täpselt samamoodi Balti riigid . me oleme need , need , kes peaksid tarbima seda , mida nemad sealt oodavad . ja kuna me ise ei suuda sinnapoole midagi niimoodi pakkuda , siis me elame võlgu . ja ühel hetkel saab see võlg otsa . see raha , mida meile jagatakse . jah , ma saan aru , et trükipressid töötavad ja , ja tänu sellele majandustsükleid edendatakse ja ergutatakse ja ja see kestab veel päris palju ja jälle on raha ja veel rohkem on raha , aga kui on hästi palju raha , siis paratamatult tekib inflatsioon . seda oleme ju näinud praktikas , kuidas inflatsioon tekib . alustame vene rublast , eks , kui meil oli ilus vene rubla , sa tead , et vene rublal , kui meie olime sinuga noored , oli täiesti reaalne kullakate olemas . ja kullakate oli , mis seal oli , ühes rublas oli null koma üheksa , kaheksa , seitse , kuus grammi kulda ja sealt läks veel terve rida numbrid edasi , aga just täpselt , ma vaatasin , et ülevalt alla üheksa , kaheksa , seitse olid seal kindlasti ja vist oli kuus ka tagant lõpus . no see ei olegi nüüd nii oluline . sellel oli kate olemas . nii kui , nii kui võeti rublalt ekvivalent , kulla ekvivalent ära ja rubla muutus siis niinimetatud usaldusühikuks rahaks , nii nagu meil on praegu dollar ja, ja euro . ja , ja seitsmekümnendal aastal ju läks kulla kate dollarilt ära ja no, . jumal on vot selle rahapaberi sees ja usu , et see maksab midagi . täpselt ja vot samamoodi me ju mäletame , kui meil oli ju Eesti kroon tuli , mis maksis ju siis vene rubla , kui , kui odavaks oli vene rubla läinud tuli Eesti kroon , algusaastatel oli Eesti kroon ju väga suurepärane . Eesti kroon oleks olnud , võinudki olla suurepärane , kui Eesti oleks ise oma majandusmudelit muutnud ja hakanud hoopis eksportima , mitte oluliselt importima . et me ei oleksime jõudnudki sinna juurde , kus meil on kahemiljardiline väliskaubanduse defitsiit . me võime siin rääkida ükskõik millisest statistikast , me võime rääkida ükskõik millistest välisinvesteeringutest . välisinvesteering on nagu naljanumber Eestisse , see raha tuleb siia , see raha läheb siit minema me ei natsionaliseeri neid välisinvesteeringuid siin . me ei pööra neid oma riigi , oma rahva hüvanguks , noh , läbi natsionaliseerimise . et me suudame neid hakata kontrollima . täpselt nii , nagu nad tulevad , täpselt nii nad ka lähevad . ja kui me vaatame nüüd täna Valgevenet , siis kui Valgevene tõesti , kui Valgevene rahvas ja ma ütlen veelkord , rahvas on loll , väga loll . ja kui nad , kui nad näevad neid , noh . Neid lubadusi või , või seda , seda , mida neile pakutakse , nad nagu indiaanlased , kes olid nõus oma maad tead , värviliste ribade , nende riideribade ja pärlitega välja vahetama , ära andma , maha müüma . no terve , terve Manhattan on ju ostetud üles indiaanivõimu käest , praktiliselt mitte millegi eest , eks , kui me tänasesse mõistesse nagu välja toome . andes , kus põlirahvas , põlisrahvas andis õiguse sinna minna ja majandama hakata täpselt samasugused olukorrad või samasugused paralleelid saavad olema ka ju täna Valgevenes . rahvas on nii loll ja kui ta on , võtavad ja nad lasevad ennast pimestada sellest , mida lääne pool neile tegelikult pakub , siis nad hävitavad oma riigi , nad . Neil ei ole enam sellist riiki , jah , sümboolselt paberi peal võib see olla , kuid nad ei kontrolli enam neid protsesse , mis nende riigis sünnib . ja muide seda ütles Lukašenkoga oma rahvale otse , te ei saa aru , mis teid ees ootab . Te hävitate terve oma riigi , te ei saa sellest täna aru . õigus , selles osas oli tal jumalast õigus , te ei saanud sellest aru , aga see mees poleks tohtinud hakata ka flirtima ühega , teisega , kolmandaga ja ma saan aru , ta üritas olla kaval , sovhoosi esimees üritas olla kaval , minnes flirti läänemaailmaga ja üritades selle arvel survestada venelast , et saada paremaid tingimusi naftale , gaasile ja see edasi ja edasi , et venelane siis võtaks kätte , annaks järgi ja , ja , ja ütleks ikka rahulikult edasi . midagi sellist ju praktiliselt ei juhtunud ta pandi küllaltki konkreetselt paika . kas või seesama kolmekümne kolme vägilase arreteerimine Valgevenes , venelase , vene väidetavalt , eks ju , mis nüüd on välja tulnud , on tõestatud , et see oli ju Ukraina eriteenistuse ämber , mis kolinal lükati Lukašenkole jalge tette ja et ta astus sinna sisse , et ühesõnaga diskrediteerida Venemaa ja Valgevene omavahelisi suhteid . noh , mees oli muidugi nii paanikas , nii nii löödud , et ta ei saanud päris täpselt üldse aru , mis temaga tehti ja , ja ta võttiski noh , nii kui selle , selle teema sedasi üles , et ta hakkas Venemaad süüdistama ja ja , ja kui uhkelt ta veel ütles , et tooge siia , et mulle , et Venemaa peaprokurör ja Ukraina pea , või see Valgevene peaprokurör ja istuvad laua taha ja lastevad asja selgeks . see näitab seda , et mees ei olnud üldse adekvaatne hooma , sellepärast et mis puutus sinna üldse Valgevene prokurör kui selline , noh ka see selleks . nii et äh, siin on , siin on väga huvitavad ajad ees ja , ja noh , ma ütlen niimoodi , et meile täna me , selles kontekstis meile , kes me oleme oma tee valinud ja ja me püüame ise oma riigiga ellu jääda selles hullumeelses maailmas , jätab tänase Valgevene olukord tegelikult täiesti noh , üheselt külmaks , sest me ei saa niikuinii mitte midagi muuta , niikuinii kui me seda kõike räägime , mida me sinuga siin praegu räägime , ega seda keegi ei usu . sellepärast , et miks nad peaksid seda uskuma , sest Läänes ju lubati nii nagu Ukrainas , ma ju ise käisin Kiievis , mul on ju palju tutt- , sõpru ja tuttavaid üle <lustusnud> , nii Valgevenes muuseas kui ka Ukrainas ja ma ju käisin seal , kuidas Maidani ajal ju öeldi , tead , et kuidas nüüd hakkab tulema , teil mutikesed istusid reas et nüüd hakkab teil tulema Euroopa pensionid , te hakkate saama mitu tuhat eurot pensionit kuus . nüüd alles tuleb õnn õuele , nüüd me oleme Euroopas , Euroopa Liit võtab meid oma rüppe . kallid inimesed , tulge maa peale , kellele teid vaja on ? Teile , teid ei ole mitte kellelegi tegelikult vaja . kapitalistlikus ühiskonnas ei ole sõpru , saake ükskord asjadest aru . seal on ainult , kas sa oled kasulik või sa ei ole kasulik . ja kui sa enam kasulik ei ole , siis Pole siin enam vaja , räägime nüüd globaalsest mõistest . kui me <laughs> , majandushuvid , rahvuslikud huvid , need on kõige tähtsamad . keegi ei too ennast teise rahvuslike huvide eest ohvriks , ei maksa üldse lootagi . Venemaal on täpselt samasugused rahvuslikud huvid Valgevenes . Venemaal on täpselt samasugused rahvuslikud huvid Ukrainas . Venemaal on ka rahvuslikud huvid Saksamaal , et saada oma Nord Streami sinna valmis ehitatud võib-olla ainuke koht , kus Venemaa ei näe täna oma rahvuslikke huvisid , on seesama Eestimaa . sest ta on sind sulaselgelt öelnud , surge ise siin oma , oma lollusest , et te olete sellise süsteemi valinud . meil ei ole mitte midagi muud teha kui istuda ja vaadata kõrval , mida te teete . sest ühel hetkel , ühel hetkel olete te osanud maha mängida oma riigi , oma rahva , oma kultuuri , te olete segunenud selles Paabelis ja mis , mis teiega siis üldse peale hakata ja pealegi pole tegelikult eriti nagu mitte midagi võtta , sest et . sellepärast , et ei ole mõtet käsi määrida , noh nagu öeldakse , et või , või sita sisse astuda , tead . või , või nagu möll rõhutab , tead , eks ju selle tera ja mõtled , et kurat , roti siit <laughs> . või mis iganes , hoopis teine tera ja teine maitse ja , ja noh , mis iganes , et . või ma katsun , katsun maast hambagi , ütleb , et sitt , missitt . Venemaal on täpselt samasugune olukord , ei ole siin mõtet mitte midagi siin teha . mitte midagi . alustasime tänast saadet sõnadega Deja Vu . ja nüüd me oleme selle saate jooksul tõlkinud selle väljendi eesti keelde natuke pikema lausega küll . Harri on midagi ajaloost õppinud ehk küll seda kinnitatakse olevat loomuvastase . jah , muidugi oleme õppinud , me oleme ajaloost õppinud ja , ja me teaksime või me teame , mitte me teaksime , see on umbmääraselt öeldud , me teame päris täpselt , mida oleks vaja teha siin riigis , et meie põhiseaduses , rahvahääletusele paika pandud seisukohad jääksid kestma ja seisaksid kaljuna läbi aegade , et meie kultuur , meie rahvus , meie riik meie keel oli , oleksid olnud ja jääks ikka tulevikus . sellepärast , et vaatame nii või naa või teisiti . ega meil muud ju paremat omal ei ole . sellega võibki tänase saate kokku võtta ja meie püha sõda läheb edasi . absoluutselt .